Ti tema tayo itangatawen, ti Hosanna Bible Baptist Church, ket stand and make a difference. Idi agsarsarita kam kini Pastor John, kaslahan na agsing in di panunod ko, no apay nga deto iti tema itangatawen. Takunak, ati backdraft ket pandemic, krisis, adu dagiti pagkasapulan, adu dagiti parikot problema iti tattao. So I was thinking otherwise, like be strong in the faith, continue in the faith, and other themes nga ti tema na kakabsat, ket panang pabilag, iti pamating agpatpatuloy ng agserbi iti Apo. But little did I realize nga dating a message will actually not just make an impact to the church, but even to me personally. Kada ito yung atawon kakabsat, adu dagiti nakidilan iti Apo kanyak personal in my leadership, in my Christian life. Ket I would say nga adadda kakabsat nga ti Apo ket brinake nat. Tapno iti kasta adadda nga maaramat nat. Ket agbalinag ka natibker nga adipon na to stand and make a difference. Dakay di taklaberia kakabsat 13 years old. So no kuma ubing ket bumaro. Uno bumalasang ag teenager. Ket timaysang ag teenager adu dagiti pakasulisugan, pakaimpluwensyaan, pakaiayusan iti panunod ken iti rikna. So I would like to challenge you with this message I entitled How to Stand and Make a Difference. How to stand and make a difference. We want to stand and make a difference for the Lord Jesus Christ. Amen? But how can we stand so that we can make a difference? Adu dagiti Kristiyano nga agkapoy, aglamiis, bumaaw, ngem ti karit kada tayo agpanagkadagtakder and make a difference. But how? So iburay ko kada kayo kakabsat, deti upat, nga banag, and how we can stand and make a difference. May the Lord use this message to remind you, to rebuke you, reprove, to encourage you in your faith. Anlaan kada kayo nga kakabsat, di daklaberia, no di kada tayo aminan, nga members iti Hosanna Bible Baptist Church. Let me first enumerate the points. How are we going to stand? Tapno agbalinte nga natibker, ngagtakder, and to make a difference? Number 1, forget not. Number 2, fear not. Number 3, follow not. And number 4, falter not. Forget not, fear not, follow not, falter not. Let's take the first one. Forget not. Itin tayo panagpatpatuloy nga sumurot ken panagserbi iti Apo, adda dagiti dapat nga lipaten tayon. Iti biag tayo. Banbanag nga hantayo nga dapat nga pagfokusanen. Like what? Ourself. No kayat mo nga dumuras, kan maaramat na kapay tiyapo, dito iti concept. No kayat mo nga usaran na kapay tiyapo, masapo lalipatom ti bagim. Anapay? The things of the past. Ado, dagiti banag tinaglabas, but we cannot live in the past. We can only live in the present, anticipating the future. We must forget the things of the past. Anapay, dagiti dapat nga lipatem. Grudges. Maging gana itano, dapelang dagiti bakbaklayan tayo kakabsat, nga saksakit tinakem, kat ikerkeri tayo kakabsat. It's about time. Nga iwagsak tayo digito yan. Forgive those who have done offense toward you. Those who may have hurt you. Those who may have caused pain, which made your life bitter, difficult, and miserable.
Because life is too short. Ababaunay iti panagbiag, nga DJ lakit din ti pagfokusan iti panunod tayo. So tin tayo pa nagpatpatuloy, dagiti sumagmamano, nga banbanag nga masapol, nga lipaten ken hantayon nga dapat pagfokusan. Ourself, the things of the past, and our grudges. Ngem, tapnon datayo kadagtakder, kadagpatpatuloy, iti trabaho nga nangayaban ti Apo kadatayo, at dadagiti banbanag nga masapol alaglagipon tayo. Forget not. What is forget? To forget is to lose memory. Memory gap. To lose memory or remembrance of. Hamun malagip. Also, to ignore or to cease to care about. Kaslang adda di kitay, ipagpakita ti Apo king ka, ngem, liplipatem. Wano, saan mo ngay dandanen? Saan mo ngay kankano? Kakabsat, dakkel pa nagkamali. Digiti banag nga dim dapat nga lipaten. Ken awanen iti panagbiag mo. Amoy iti sakit ti adu a Kristiyano, spiritual amnesia. Ti tao kunada no maitugtog, malipatan na kakabsat, adut malipatan na agamnesia. Kat no daduma, at dadigiti pasamak ti biag tayo, negative, uno positive. Kat gapu ka digitoy, makalipat tayo. Iso nga iti daytoy nga bigat, at to'y ti adipon ti Apo, nga mangipalagip kada kayo. Dagiti banag nga saan tayo nga dapat lipaten. It is our nature to forget. That's why we need to reminded from time to time. Iti Biyernes, kat inangay tayo kakabsat, iti Young Career Conference. Maragsakan ken malidayan ti puso ti adipon ti Apo. Maragsakan, gaputa, nakamaymayat di conference. Malidayan, ta adadigiti na ikapis. And how I wish, nga kadijay sumarunon to nga schedule, kat maka-join kayon ton. Mabaling nga dadadigiti, reasons nga hantayo naka-join. Ngem numan pa iti kasta kakabsat. DJ topic in share ko kadagiti Young Career, married and single. Kat ti paulo na DJ topic kakabsat, the 5 characteristics of a key person in the church. Inikan na katiapo ko na ti talento, talong gading, sirib. Kat saan lang kuma nga dayta maaramat, nga mabenepisyaran ti kumpanya uno opisina nga pag-ubraam. Nang runa kumapay, iti trabaho iti Apo. Tadayta ti gapuken panggep, no apay nga dakapay nga si bibiyag iti rabaw iti daga. Mabalin nga alaanan ni Apo Diyos ti biyag mo anytime, total na isalakan kan. Ngem apay nga dinapay inala ti biyag mo. Ngamin kayat na nga sika maaramat iti trabaho na. Kati palagip ko kada kayo kakabsat, iti trabaho iti Apo. Isu nga na, DJ nga dadagsen iti puso, daytoy numutibiyang nga adipon iti Apo. Ket nabara kakabsat, tinak panangiyablat iti Biyernes ti Rabii. Kadigiti nga Young Career, tapnon ti kasta mariknada iti pateg ti panagserbi iti Apo. Ket makita da, nga digiti bendisyon nga dakadakwada, saan nga inted ti Apo nga mangyadayo kadakwada iti Apo. No di katinted ti Apo, tapno nadadakuma nga maaramat ni Apo Diyos dagiti biyagda. Ngem no apay kakabsat, nga di na tayo maaramat iti Apo, hantay makapagtakder and make a difference. Ti maysa nga gapo, mighty spiritual amnesia, nakalipat tayo, wano nang lipat tayon. Anada, dagiti banag nga saan tayo nga dapat lipaten, iti biyag tayo. Let me share with you 4 truths that we must forget not, or we must never forget. Umuna, kakabsat, what God has done for you. Kakabsat, hamulip-lipatan, iti naaramidan,
ni Apo Diyos iti biyag mo. No siyasin no ka ita, kananyaman ti kasasaad iti biyag mo, narangay, wano na paraburan, nakurapay man, wano agbarik, wano adda digiti parikot, kakabsat ti Apo na imbag. Kat amin digitoy, gapo amin iti Apo. It's all because of God. Tangamin kakabsat, no mabigbig tayo nga kang kanayon, ket si papanunot tayo, ngawan patingga, nga digitoy ket aramid ni Apo Diyos, ket gapuanan amin ni Apo iti biyag tayo. Iti Psalms 116 verse 12, ket kunana, what shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Mas deserve ti Apo kakabsat, iti pamadayaw, deserve ni Apo, nga itod tayo, dagiti biyag tayo. Nga idatag tayo, ti panagserbi tayo. Apay, gaputa si papanunot tayo. Nga amin, ti kinasyasin. No tayo, kan amin, nga dakada tayo, ni Apo Diyos amin iti gapuanan na. Every good and perfect gift is from above. Awan lugar ti panagpanakkel as if everything is the fruit of our own hands only. It's all because of God. Kada kayo dita Claveria, di yu liplipatan dagiti na aramidan ni Apo Diyos iti biyagyo. Iti gimong tayo kakabsat. San yu liplipatan iti adipan na, nga inaramat na, nga nangipundar iti trabaho na. Da kami lang kini Pastor Dennis ay your senior pastor and Pastor Dennis, your resident pastor, naaramat kami laeng nga nang sibsibog, kan nang patakder, iti pundasyonan, nga kinali iti adipon na ni Pastor John. Amuyo ti balay, hamo makita di pundasyon, ngam isut may sa nga kaimportansyan. Saan ka makapagpatakder ti building, nga kas kangato kakabsat ti kayat mo nga baragpat, no awan ti pundasyon. Isut may sa akarigatan, saan mo makita, ngam isut kaimportansyan. Pabsat, hanyo liplipatan, mabaling nga di yung makitkita ni Pastor John ti pisikal. Ngam sila lagip kay kuma, ngagyamyaman iti Apo. Ta diadipan nagagabsat, nga linipat na iti bagina, kat naanos na anep, ngagbiyahe ti alos linawas, tapno lang umay na kay taraunan, umay na kay kitan, kat siguradun na, nga nasayaat, ti panakairugi ti trabaho ti Apo, ket adda, kakabsat, deta church tayo ita. Nang runa, deta kapilya tayo, dita tagakabsat. Hamulip-lipatan what God has done for you. Amo, ti may sa Kristiyano nga unfaithful, ti may sa nga Kristiyano nga bimaaw, may isa lang ti saludsudom king kuana. Apay, kabsat, awan ka di ti babali mo nga pagyamanan ti Apo. Awan ka di ti rason na, tapno agbaling ka nga faithful, ta deta pa nag-faithful mo, pa nagyaman mo ti Apo, awan ka di ti rason na, deta lang kakabsat ti simple nga saludsod. So nga kakabsat, laglagi po nyo kat di ulip-lipatan what God has done for you. May kadwa nga hantay liplipatan who you are. Hamuliplipatan no siyasin no ka. What are you? Who are you? You are a Christian. Amuyo, kakabsat, nakamimbag ti Apo. Dagitrab-trabaho, nga nang isaadan na kada kayo. Kat ikaw siyo, dagita unipormeyo nga mapanagtrabaho. Ngamahan nyo liplipatan, nga da kayo kat Kristiyano. Nakaimbag ti Apo. Nakaiayat kakabsat. Hana mabubos nga panunutan. Hanagpatpatingga ti ayat ti Apo. Ti parabor ti Apo. Ti asi ti Apo kakabsat. Kat dayta kumati may sa nga gapo na nga dimlip-lipatan no siyasin no ka. May saka Kristiyano. May saka nga anak ti Apo. May sa nga adipen ti Apo ka nga tuwan. A Baptist believer who happened to be a teacher. A Baptist believer who happened to be a businessman.
A Baptist believer who happened to be a career person, a professional, a father, mother, a student, a Baptist believer. Hamulip-lipatan no siya sinuka. Kat uray, maiminggil tayo, may associate tayo, kadagiti saan nga namati, no malagip tayo lata nga datayo kat Kristiyano, we will always stand out and shine and make a difference for the Lord Jesus Christ. Karkararag ko nga digiti young people, madaan dati kasta nga takder. Nga sanda tultuladen iti trend ti lubong. Nga sanda tultuladen nga paguyguyod iti impluensya ti lubong. Agtakder ka, madan ka ti backbone. Laglagipam no siya sinu ka, hamuliplipatan nga ni Kristo, inbuyat na ti dara na jay krus, tapno gatangan na ka, katanyan nga panangilupag kakabsat, no di tayo ipakita ni Kristo iti biyag tayo. Remember who you are. You are a Christian. Ginatang naka itinapatag nga dara ni Apo tay Hesu Kristo. Nagsagabak at natay ijay krus ti Kalbaryo, tapno agbalin ka nga maysa kadagiti anak na. Karkararag ko, da kayo ngayang people, saan kayo paguyuguyod iti lubong? Saan kayo nga pa-overwhelm, kakita yo, dagiti na inlubungan, nga as if, isuda iti karagsakan, kamayatan ti panagbiag. Saan? Ti Kristiyano ti karagsakan ti biag. Ti maysa nga anak ti Apo, ti truly blessed. Saan nga digiti awan Diyos na, saan nga digiti awan Kristo ti biyag na, saan nga digiti tataw, numampay babak na, numampay nangangato, numampay kas na naragsak, ngem no awan ti Apo kadakwada, awan serbina, awan mama ay ti biyag da. Ti Kristiyano ti karagsakan, ti anak ti Apo ti karagsakan. We are truly blessed. Don't you forget who you are. You are a Christian. Stand out and make a difference for Jesus Christ. Forget not who you are. May ikatlo, forget not what God has called you to do. Hamuliplipatan, iti nangayaban, iti Apo ken ka. Iti mandato ti Apo. Iti inbati na, nga pamilin kada tayo, nga kagimungan, nga kunana idi umuli sa dilangit in kayo, iti amin nga nasyon. Ket pagbalinan nyo nga adalan, surwan nyo ida. Ket bautisaran nyo ida, tinagan ti Ama, iti Anak, ket ti Espiritu Santo. Nga isuro yu kadakwada, dagiti banbanag, nga insurok kada kayo. Kaya to'y nga dato kada kayo akan kanayon, aging gana nga agibos iti lubong. Dayta ti kadaklan nga pamilin ngayon bati ni Apo Jesus kada tayo nga kagimungan na. Kakabsat, agduma iti career ken calling ngem saan tayo nga pagkonfliken kakabsat. Ti career is what you are paid to do. DJ trabahom, DJ maswel-sweldoan ka. But your calling is what God has commanded you to do. Katsamo ko mga liplipatan, nga ijay karir mo kakabsat, inted ti Apo keng ka dayta, ta dinawdawat mo, nagipagkarkararag ti kagimungan, katimpay ti Apo king ka dayta nga negosyo, inted ti Apo king ka dayta nga trabaho, inted ti Apo king ka dayta nga promotion, saan laeng nga para ti personal nga pagragsakam, ngem gaputa ti Apo, namnamaan na, nga daken ka ti puso, nga dayta idatag mo met laeng, idaton mo, kat idedikar mo, tapno maaramat na, iti panagduras, iti trabaho na. Forget not what God has called you to do. Kuna natin muna, Korinto Kapitulo 15, versikulo 58. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Tiya po, hanangalipatan, kunana di Hebrews, for God is not unrighteous to forget your works and labor of love. Idi kalman, naangay kakabsat,
DJ webinar, leadership webinar iti MMSU. Madaydayaw iti apo kakabsat, talugasot nga estudyante, tinapastek ka nagdingeg iti Zoom. Di kaya duma Facebook, di kaya duma YouTube. Kat na ikasabata iti ibanghelyo ti panakaisalakan. In-post ko di Facebook, iti kalman. Ngam iti likodan da ito'y kakabsat, kat digiti kakabsat tayo ta MMSU. The Sister May Ann. Ngayon bilang na nga DJ karir na, kat pribilehyo nga intud iti apo nga pakaaramatan para iti trabaho, ti panakaikasaba ti ibanghelyo. Ket simmagupsup ken kuana dayta kakabsat a prinsipyo ket isumot ti kayat ko nga maipasagupsup ka dagiti agtutubo tay ita. Hanyo liplipatan dayta ta once nga nalipatan yo, agbaling kayto nga professional, agbaling kayto nga karir, nga magbaling kayto nga unfaithful ti ministry, tanalipatan yo ti gapuna no apay nga isaad na kati apo kadigita nga posisyon. Kat timawag ay nag-text kat kuna na pastor, maulit manan ti kaslay di last year nga ma-share kadagiti first year ti NSTP iti College of Arts and Sciences. Digiti mga alat nursing sa digiti nukwa, preparatory iti doktor, tama ba ako? Bio circle. Kat digiti kakabsat sa bali iti panunot na ata science ka. Nga mamuyo nagbayat ti response kakabsat digiti estudyante. Dahito'y kumaysa ko na naglaing DJ nga speaker, sana all ganun ang webinar. DJ kat saan ko nga inala nga kasla pagpalangguad ko nga iti credit ni Apo Jesus. Ti dayaw ko kwa iti Apo. Ngam ti kayat ko nga ipagpakita kada kayo. Adda tao nga naayat iti puso na, nga pinaaramat na tainted ti Apo king kwa na, tapnon digiti kararwa maisalakan da. Kakabsat, iti mangrugrugi ti HBBC. No kunaek nga with only few people, the Pastor June, isuda lang kakabsat, agbisbisita. Istorya ni Pastor June, agbisbisikleta nga mapanagbisita. Buntis ni mama, kanyak. Mapanda ka digiti luglugar, anusan da kakabsat. At awamot pa iti tao, nga mabali na makatulong, nga agiragpat ti kararwa, soul winning ministry. At dadamot digiti young people nga daduma idin. Yaka mo na dadati to Jerry din, dadito Adrian. At basically, ag-asawa da, mapanda, bisbisita, kakabsat, agisursurot ti ubing, ti ko na ni mama, mangrugiak dita daya yan tarangtay. Yagisurot ubing, magmag na nga agpalaod aging gadtoy. Pinadas kumot DJ kakabsat, idi agbasbasa akti Bible School. Narigat gayam. Nga mangrugi kag tarangtay, magmagna kagat amin na makitam nga ubing isurwam, nga agpalpalaod aging gana nga makadanong kadidi kapilya kat agawid ka. Kat that's how they started it all. Tattagakabsat, what is HBBC? Nagadu kayon nga nagbalin nga members sa HBBC. Many of you have turned to become professionals, career people, nalalaing, madaydayaw iti Apo. Kakabsat hanyo liplipatan, daytoy, imuna nga pamilin ti Apo kada tayo. Awan tayo pa idi, ngam dayti nga pamilin, iso ti gapuna, nga dayti nga church, rimbang ay, dimuras, kat imado kakabsat tinaisalakan. Itanta adu tayo, at adu kumangarod, dagiti mairagpata kararwa. At adu kumangarod, dagiti mayasidag ti Apo. Don't you forget what God has called you to do. Maikapat, forget not what God has done for you. Forget not who you are. Forget not what God has called you to do. Maikapat, forget not what you have committed to Him. Forget not what you have committed to Him. Saan mo nga liplipatan? Noan niya ti inibatam nga karim, commitment mo iti Apo. Hanga tao tinagkaryan tayo.
no diket iti Apo. Ipalagip ko deti kakabsat, gaputa kung kunatay no kwa, Apo, ne kanak to ti trabaho, itad kunto ti first fruit na. Hamuliplipatan deta nga karim. Apo, no maka-abroad to, itad kunto ti apagkapulo ka po. Sa muliplipatan, digita nga karkari. Forget not your commitment to the Lord. Apo, no mapromotak, kasto ito apo ti aramidet, paragan ka. Ado, kakabsat ding amin. Nang runa no ti talagag karigatan tayo, kat gumaw-gawawa tayo agkarkararag, nga makisarsarita iti apo, kat ko natin no kwa apo, deto iti karig, kastoy kat kastoy. Kita nyo di kunana ti Ecclesiastes 5.4. Ecclesiastes 5.4. Ecclesiastes 5.4. Kunana ti Biblia. When thou vowest a vow unto God, defer not to pay it. No, dain karim iti apo, sa muliplipatan nga bayadan. Deti kakabsat, ibasak kada kayo. Idirabi ikat agmed-meditate iso nga, bimaring kwasak nga nang isurat, kat ibasak tuman tumbigat dito nga banag. Basahin tayo kakabsat. Basahin nyo. Numadi iti makalipat iti utang ti padam a tao. Madmadi nga amang nga makalipat ka ti utang mo ti apo. Makitak ti ragsak yo kakabsat at dadan sakit di sing-singirin yo. Alakitan tayo man ta Zoom. Dakay ta Zoom. Kumusta kayo kakabsat? Narigat ti agsingir, ding amin. Hello? Ulitak. Basahin tayo. Numadi ti makalipat ti utang ti pada matao. Madmadi nga amang nga makalipat ka iti utang mo iti apo. Alahan na utang ti pagsasaritaan tayo. Intay deti sumaruno. Numadi ti makalipat iti inkarim ti pada matao, madmadi nga amang nga makalipat ka iti inkarim iti apo. Forget not what you have committed to Him. Amen? No addaking ka katagsagupsupking ka, daytoy nga pamalagip ita nga bigat. Uray anyan to iti pamendisyon nga nain materialan. Rang ay wunuduras ti panagbiag. Agtalina ed kanto nga napudno, natibker nga agtakder, may sakanto nga makabendisyon na Kristiyano. Gapo ta sila lagip ka kadagitoy nga panursuro. Forget not what God has done for you. Forget not who you are. Forget not what God has called you to do. Forget not your utang. Forget not what you have committed to Him. Ala kakabsat no, da ka di utang ko, no, da nakot utangak man, awang magkadi amok no, da, hanyulip-lipatan namin palagip, dak tabayada, kam awan ti amok. Nang nangruna pa iti apo. Recently, ni MD kakabsat, example ko, tamuyo talaga, once ka sumabali ti panagbiag, agbaliw ngamin tirik na ti tao, hantay ko mga kasjay. Money changes you. Yes, Pastor June, thank you for that. Kunana, money changes you. Talaga, ti kwarta, kaya na nga baliwan ti tao. Ang runa, umay, iti election. Amen. Pambihira na naman, no? Election na naman. Magbabago na naman ang takbo ng mundo dahil sa pera. Ni Brother MD kakabsat, praise God, pulisan, full pledge, PO1. Idi Martes, dedi pa nagkasabak, idi conference, yung kasabak may panggap ti generosity, cheerful giving. Katjak mo nagdingag gayam isuna. Kalpasan, nag-message, kat kunana, Pastor, permi ti panagsangit ko ti ragsak na nakangag ti mensahem. Tadakan yakon, detay kwarta, nga backtight, amuyot backtight, kadagay nga sana makam mo. Digijay bulan nga dim na ited, na urnong mo, kat ited mon kakabsat. Kat sumken kanyak tinaintawan nga panunot. Tamakita kon je kadakkel ti amount, na, di mo ten nalaka nga ited kunana.
kasla agkad-kad jiriknam. Kakabsat talaga. Ngemte message mo ita, pastor, permit rag sakti pusok nga maitid ko tay para iti Apo. Kakabsat, hamulip-lipatan. Ket no, ti pastor mo, tinumutibyan. Palagipan na kanto, tay gibing mo, hanto kuma, nga kumugtar ka. Kunan di pastor amayon. No aprusam titel-tel di kabalyo, kaay ayo nakakabsat. Talaga isarak na pa eh. Ngam no aprusam di silang na Edward, kugtaran na ka. Kat ada Kristiyano ka nung nga kakasta. No ti sarsaritaem kat encouragement about love, about prayer, kay kayat na ka. Ngam no sarita mo ti giving, kat madalapos mo ti wallet na kakabsat, kusayan na ka. Kakabsat, hangkala ko mga baptist ti puso, pati ta wallet mo dapat baptist pa. Kat uray lumukmag, day ta nga wallet, kakabsat, dapat hamulip-lipatan ti inkarim iti Apo. Amom ti kamayatan na, saan laeng nga hamulip-lipatan ti inkarim ti Apo? Day jay inkarim ti Apo, han kumalaeng nga day jay no diket padaklem pay jay inkarim ti Apo. No kunam ti Apo, ide kunam. Urihan ko ituloy dito siguro ng kitaag no mabaling ko pa ipanda number 2. Nakamay-mayat eh. No kunam ti Apo, ide. Apo, no bendisyonan na, agkatrabaho ak, ikan nagtutigosyo, itad ko Apo ti pagkapulo, 10%. Hindi binendisyonan na ka iti Apo, katrumang ay. Tuladam jay testimonyo ni Engineer Dino. Pinagbalin na nga 20%. Tunukan na yunan na. Ni William Colgate. Muy ni William Colgate, kung nanagat, teman Colgate yo, Colgate, close up. Ni William Colgate, idi nag-business kakabsat, 10% intid na ti Apo. Idi kwan rumang ay, ninayunan na, aging gana, nga itid ng ti Apo, 90%, 10% lang ti mabati kanyanan. Hanlaeng nga nanalipatan, di karina iti Apo kakabsat, no diket, adadapay, nga inexpand na TJ Karina iti Apo. Brethren, forget not. Uray deta lang kakabsat ti may pasagabsab kingkan. Uray anat mapaspasamak ti Christian life mo, you will stand and make a difference. Tas ikakat sila lagip, kadigito'y nga banbanag. What God has done for you, who you are a Christian, what God has called you to do, and what you have committed to Him. Itut ko lang ti may ikadwa. Tuloy kong tulad itong maminsanan. Forget not, number 1, if you're going to stand. Number 2, fear not. Fear not. Awan ti dapat kabuteng mo. Awan iti dapat nga pagdanagam. Amo ti Apo kakabsat nga datayo agdanag. Isu nga kunana, fear not. Hangka nga na madanagan san ka ngagbuteng. Mabalin nga dati kiti rason, no apay nga datayo kakabsat agkapoy, agdanag, agbuteng, ket agquit. Hantayon kayat iti agpatuloy. There may be reasons. Overwhelming reasons. At times, overriding reasons. Abakan na, di pa kinakam tayo. Ngayon mamuyoy ti dayti nga bigat. Ipalagip ko kada kayo, we have many reasons to fear, but we have an overriding reason to be courageous. Apay kakabsat, talo nga banag. Apay, number 1, consider His promises. Adda dagiti karkari iti Apo. Amom, people fail. But God's promises will never fail. Things will change, but God will never change. God is the same yesterday and today and forever. You know, God's promises will never fail. Digiti nga kariti Apo, they cause us to triumph. Mabalin na kunatayo, at digiti rason nga kunatayo, kaya kako ganito. Kaya hindi ako magtagumpay. Kaya ako limited.
Kaya hanak nga makapag-expand. Kasi ganito. Ngem apay ngamin nga dijay ti pagbalinam. Ken pagpokosam ti biag. Hankit di nga digiti kariti apo. Wrong focus. Ag-focus ka iti kariti apo. Ket bayam nga digiti kariti apo isuda ti agbalin nga rason tapno agbalegi kay ti panagbiag. Panagserbim ti apo. 1 Corinthians 15:57 it says, "But thanks be to God which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ." Muyo, ti panagserbik iti apo, digiti karkari ti apo ti balon ko kakabsat. Di ba no yung kamaki gubat at balon mo nga digito ikat armas mo. Digito ikarkari ti apo, iso damot ti balon ko, armas ko ti panagbiag. Ket nasursurok kakabsat, nga usaren digito nga karkari iti apo. Nga isut isarang ko, isut isanggak, isu iti ipasangok kakabsat. No kasta nga umapay iti panunot, iti panagaupay, panagdanag, panagbuteng, wano panagkapoy. Dagiti kari iti apo. If we are going to continue to stand and make a difference, we must stand on the promises of God. Psalms 118 verse 5 and 6. I called upon the Lord in distress. The Lord answered me and set me in a large place. The Lord is on my side. I will not fear what men can do unto me. Alaem deta nga bersikulo kakabsat. Ket burakam ti amin nga danag, buteng, discouragement dita panunot mo. Burakam kakabsat. Agawid ka ita, nga deti agin tuturod. Agawid ka nga daan ti pudno nga turod. Pasaan ti mampay, the Lord is on my side. I will not fear. Hangka mabuteng agtakder ti pamatim. If my mother and father will forsake me, then the Lord will lift me up. Hanggang mabuteng ngagtakder ti pamatim yan ta eskwelaan nyo. Hanggang nga mabuteng ngagtakder iti pamatim, uray adda digiti tao nga masaktan. Adda digiti tao nga saan nga umanamong. Adda digiti tao kakabsat, ngag-disagree. Amo makikita, tatta digiti candidate, papunay ti panang bully kakabsat digiti social media. Kat dumagat agbuy-buya tayo nga warningan kailang kakabsat, baka matulad yung style da. Katagbaling ka mo ta bully. Pero may panang bully da ka digiti kandidato, kaya siguro agad taktik amin digito, itapno makisayan ti pogi points di kandidato, kat maitag-ay de te kandidato da, te kayat da ngagbalin, nga presidente, uno senador, ng bullying. Kat adu digiti mang bully iti pamati tayo kakabsat. Imhan tayo dapat agdanag, ti apo adda kada tayo. Amom, umdas di jayang kakabsat. Tauray, mapukaw, dagiti bambanag. Mapasamak, dagiti mapasamak, at dalaket ti apo kada tayo, awan ti dapat apagdanagan tayo. Kadwa tay lakit di ti apo, adda iti amin nakasapulan tayo, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ti apo ti pastor ko, awan to ti pagkurangat. He leadeth me beside the still pastures. He leadeth me beside the still waters. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. And yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Thy rod and Thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Awan ti siyasin numan na Poncio Pilato, nga mabalin nga makaipababakan ka, no ti apo pinanggap na ka nga itag-ay. With God, nothing is difficult. With God, there's nothing to fear. And I will dwell in the house of the Lord forever. Kakabsat, agawid ka, ita, nga no da, dagiti, rason nga agkapkapoy iti riknam, agkapkapoy iti panunot mo, ipalagip ti apo kang ka, adda digiti karina, adda ti presensya na.
Fear not because of His power. Nabilag ti Apo kakabsat. Datayo nakapoy. Amuyo itang atawen. Ti may isa kakabsat. Ngayon pamatmat iti Apo kanyak. Nga hanak dapat ngagtalag iti kabukbukudak laeng nga laing. Uno pigsa. Tada iti ministry, iti panakaipataray, iti trabaho, iti Apo. Hanga kabailan ni Pastor Provy. Ngam kabailan iti Apo. Kat for as long nga ni Pastor Provy, kadagtalag iti Apo kakabsat, natibkirto nga magidaulo, saan nga gapog ang kuwana, ngam ti Apo amin. God is bigger than any trials. God is bigger than any man. Napigpig sa iti Apo ngam ti siyasin numan nga tao kakabsat, ngagtakder, nga mabalin, nga mangbangen, iting ka pa nagserbi iti Apo, napigpig sa nga amang iti Apo. Power. Fear not because of God's plan. Anat kayat kung ipakita kada kayo, kayat ti Apo nga ma-realize you to detoy. Ni Satanas kakabsat, adu dagiti dakes nga plano na nga mangdadael kada tayo. Nga mamuyo tinakaskas daaw kini Apo Diyos. Uri ipalubos ti Apo nga ni Satanas. Kat ipatungpal na digitoy nga na nasayaat nga banag iti biyag tayo. Ti Apo kakabsat, pagbalinan na nga pagimbagan tayo. Satan meant it for bad, to harm us, to oppress us, but God meant it for good. Ijay biyag ni Apostol Pablo, kuna na di 2 Corinthians 12 verse 7, and lest I should be exalted above measure, through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh. Dayti kat may sa sakit, katamuyo, dayti nga sakit, binaon ni Satanas nga mangparigat king kuana. Lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. But He said unto me, my grace is sufficient for thee. My strength is made perfect in weakness. No awang king ka dayta, Pablo, impalubos kong aramid ni Satanas. Ngamin, no awang king ka dayta, saan ka nakapoy? Ket no saan mo nga makita, nga nakapoy ka, hanmun to nga makita, ti parabor ko king ka. The other Monday, nagpritsak ka di anniversary tayo iti Hawaii. Agkataob dagayam ti Claveria, 13 years. Kataob daga kapsat. Deta trabaho iti Apo iti Hawaii. Nakadado kakabsat, iti naglabasan na. It's a wonderful testimony of God's grace. Wow. Inistorya ni Preacher Glenn, diya ka mo no nga anniversary da dedi, no may ka nga anniversaryo. Kat kunana, it was the peak of the ministry of HBBC Waipaho. We had the biggest attendance so far. We had the biggest gathering so far. We thought that growth will be sustained and will continue. But right after, nakita ni Pastor June, nga uray adu iti miyembro, kinita na jay record ti giving, nagbasit mo ti mangmangted. Kat kunana, uray nagadu ti attendance, quantity, awam mo't iti quality. Rinugyan na kakabsat, iti nagkasaba, iti cheerful giving. Kat iti na panangirugi manan, nga panangisuro ti cheerful giving. Kalati ko nakitayan, adon dagiti kumugtar kakabsat. To the point, nga dimteng iti naindakla na panubok. I believe nga ni Satanas, pinanggap na dayti nga dakes. Grabe kakabsat, iti panakashake, iti HBBC Waipaho. And then to the point, pati ni Pastor June, nagsakit, iso nga nagawid dito Pilipinas. Kat kung kunakanyak ni Preacher Glenn, ide, manong, no awan, iti mai-recommend mo kada kami, nga pastor, nga gapo kada Pastor Laurena, uno Pastor Abante, nga umay, agpastor kada kami.
then we might as well just go and look on our own and just go look for a church where we can be a part of and just, serve the Lord there. We will still be partners of HBBC. Namdi ka ganti pusok mo nag-apo, ham mo ipalubos. Nga dayti nga trabaho, kadag katawa ni Satanas. Kadag balegi iti kabusor, as if nagbalegi isunan. Muyo ka kabsat, nakaskas daw iti apo. Kalpasan ng imbaga ni preacher Glenn Kanyak di Jai, sumaruno, narikna na ti dadagsen iti apo, ti ministry iti Hawaii. Kasi han nakayat nga i-assume the leadership. Han na marikna nga isuna iti right confit nga person nga mangilid iti HBBC Hawaii. Ngam sino kumapay kakabsat no di iso, di ngamin. Awan sa bali. Iso nga, nag-respond isuna iti call of duty, it took courage. Kat kakabsat, day di napasamak, nga ipanggap ni Satanas, mangdadael. Panggap ni Satanas, perjen na iti trabaho ti Apo. Kat kuna ti Apo, Satanas, aramidem latta ti kayat mo nga aramiden. Perjem no kayat mo, ngem ti panggap ko, mangdalus. Amuyot na pasamak iti HBBC Waipaho, na dalusan. Good riddance. Amoy deta nga term, good riddance. Adut pimanaw. Imbag kumano pimanaw da quietly. Pimanaw da nga nakaringring guro kakabsat. Ado nga sao dito, sao ijay, pamerdikan amin pay. Siyempre, adati apo kada tayo. Good riddance. Kat ita kakabsat, nakaragragsak ti gimong tayo iti HBBC Hawaii. San nga isot kadaklan iti bilang nga church, ngam dagiti members, may sa ti puso, may sa ti panunot, makitam ti reget, panagsakripisyo, na isang sangayan nga ayat, pamati, dedikasyon, ti panagserbi iti apo. Satan meant it for bad, but God planned it for good. Mabaling nga dadigiti paspasamak iti biyag mo. Nga kasla ti panagkitam, pakaperdyamon kakabsat, adda iti apo. And all things work together for good. To them that love God, to them who are the called according to His purpose. Fear not! Adda iti plano, iti apo, kadagitoy nga paspasamak iti biyag mo. Satan meant it for bad, but God meant it for good. Brethren, forget not. Agsagupsup kumakadatayo, day nga punto. Number 2, fear not. Apo Diyos, agyaman kami ken ka. Pauna yun na po. Dagiti kakasting nga mensahe, umukuop da kadagiti kararwami, dagiti puso mi, kat sabten na dagiti longings ti pamati mi apo. Thank you for making us realize today nga the spiritual amnesia mi apo kat pakawanan na kami. Hammi kumanga lipatan dagiti na aramidam iti biyag mi. Kano apay ngay naramid mo digitoy kada kami. Saan mi kumanga lipatan nga da kami Kristiyano? Saan mi kumalipatan ti trabaho nga nangayabang? Saan mi kumanga lipatan dagiti inkarkarimi apo Diyos kengka? Apo agpaiso nga adumat dagiti pakaupayan no daduma. Adu dagiti pagbaawan mi. Adu apo dagiti pagdanagan mi. Pagkapsutan apo. Imiyamanan mi apo Diyos. Dayti pamalagip ita. Fear not because of your promise and your presence. Fear not because of your power. Fear not because of your plan. Apo, pagkaunan na kam ka, digitiyamin nga nagkurangan mi ken ka. Kat for as long, ngay ka na kami apo ti angas kan biyag. Si papanunot kami, nga da kami, indaton mi dagiti biyag mi ngagserbi apo Diyos kan ka. Bendisyonam dagiti kakabsat, iti HBBC Claveria,
Pastor Dennis and family. Apo, tulungan magtultuloy da nga napakumbaba. Paidalan, paiturong. Ken ka, Apo Diyos. Bendisyonam dagiti kakabsat. Rumang ay tuman dagiti biyagda. Sanda ko mga lipaten. Iti imuna nga panggap mo kadakwada. Ket ti rason no apay nga parang ayem ida. Kwam ti gloria kendayaw. Apo hangkon alpas ngayon buray dayti mensahem. Mabaling kunto nga ituloy. Gamita amok ken patsek. Das daytoyen Apo nga panpanunutan mi manen ket pagbiyagan mi. Maraming salamat, Lord. In Jesus' name. Everyone says,